Mbunge ya Borabu ime kaunti ya Nyamira Osero nigo agendrete kwene kiabuna chira betega kubaliera abamenyi bensemeyo chiabeire chigwikiraniwa okwana ritko rero chingaki arotota magendero yobwaga chigwe birasi naboigo egatiamaga chande nigateba buna goika bagende gosubagendere kubekomokia wokwene kiabuna emerobero yonsi yabeire kegwikiraniwa roboti rwa centra yobwikiranu nigo twarganire na Mildred Mumanyi. Mbunge Borabu Osero nigo akora itaro yaye ase bunge ya Borabu ime kaunti ya Nyamira ilikoenekia amagendero ao gati yabo sekta y'echisemi amone sekta y'obulendi anene mono kurigereria amagacho aliachakirie asensemo yaye nabo igo koenekia buna obulendi ngotingiwa bole asensemeyo gati y'echinsemo chiria atalera ngamone skuru y'oburuso ya kineni memisi amona memisi anti-stock theft unity camp gati y'echinde chinyinge asaru chana kwae buna banyanyimbo bamese ase chinyomba chiria cheisire kugwa asa arwa ugochika buna chinyomba chiria chakire kwagachira abanyanyimbo komenya ukorwa ase obwango elio kweneke buna abanyanyimbo ngomenya bale buya buna montonde bwensi memisi egetugia astu anti-stock theft unit tuwacha koro Miradi ogendrete bu kwagachira basikari baitu chinyomba ese babone tukomenya baru chinyomba cha matoime naende ngota baiga igero ukumisana oiso korreza basikari abaito bamenyete uyu no mwana bwo muntu omete nyomba ya matobe ime itabwati no ene murangu itabwati no ene tirisa imirangu eruwete gitirisa girwete naende bono chikurigirira kulingana negasi bago tokorera bana baba minto mabone komenya sebunaga na kitu atabanga goteka gitukubaga chira chinyomba ichaki sasa baru chinyombe cha matobe ime nigo boigo atebira se sekta y'echisemi nachiko yeligeria asobo ime asebeigo ategerera ebirengera libya baiboli asali baganetigo konywa ase abana babo barengo gutare Miradi yao y'echisukuru chaito Miradi yakoru na constituency National Government Constituency Development Fund tuara tare y'echisukuru hao tuarorire ngaiba ikire ese biwango ba ikire ese amangane y'obachenu ese amangane y'ibirasi biri CDF enda tukwagacha ande baiburi ntwanyora beburi twanyorera abana batote biri chije babwate chonzi pi tugocha gushughulikia ese mwako yo munyebwe serikali ase chinga kiecho nigo akira abanyanyimbo bomolendi bwetugo awasenseme yongambiya mono ase ogotinya obolendi nase bagerire oboibi bwechombe gokeana irinde nabaro bamenyemuna abantu sababu igasiri bago tokorera negasi ya muhimu naende sobo kene obuibu echombe bwatu chandire lakini ngotirimbuka bore ngura erapi lakini ngotirimbuka bore na hiyo ne sababu abana baba minto ba anti-stock theft bakorere gasi ngia na hindu gotokubakira asante kulipota lya Ndizi TV litaliane Mildred Mumanyi.